Rainer Kaljumäe, eestlaste jaoks on Euroopa meistrivõistlused selleks korraks läbi. Kuidas sa treeneri pilgu läbi EM-iga rahule jääd? Ma jään rahule siis, kui me teeme endast kõik selleks, et hästi mängida ja kui keegi ei mängi nagu tohutult alla oma võimete. Ja ma arvan, et keegi seda ei teinud, me tegime kõik, mis võimalik, nii et selles mõttes on EM korda läinud. Kui vaadata mänguliikide kaupa mees üksikmängus Rauli esitused? No nagu me teame, siis Raul oli kergelt vigastatud, et minu silmade läbi mängis ta tegelikult täna ikkagi hästi. Et kogu see protsess on olnud natukene selline poolik ettevalmistusprotsess, et rohkemat loota oleks nagu raske praegu. Naiste üksikmängus, Kristin esimest korda üksikmängus EM-il, kas 9. koht oli sinu jaoks oodatud või üllatus? Selle tabeliga oli ta kindlasti oodatud tulemus, aga Kristin oli täna ka väga tubli ja tegi hea mängu ja näitas, et tal on neid elemente, mis võiksid ta ka kunagi 8 või isegi 4. viia. Naispaaris mängus, kas see mängupilt, mis Kristin Helina selle võistluse kolmanda asetsuga paari vastu näitasid, oli see, mis olete trennis harjutanud ja lootnud? Ausutades see naispaar jätis minule isegi ühe nagu parima mulje nendest esitustest, et nad mängisid taanlastega võrreldes isegi minu arust mitmekülksemalt ja seal oli palju seda kvaliteeti. Meespaaris mäng, üks võib-olla põnevamaid lahinguid eestlaste esituses, mis on sinu kommentaarid? Poisid olid tublid, võitlesid kõvasti, hoidsid nagu plaanist kinni, aga lihtsalt teises skeemis olid paar momenti, kus nad jäid natukene passiivseks ja sellest nagu piisas. Segapaaris mängus Kati Kretmarren ja Sander Merits said viimasel hetkel EM-ile kvalifitseerusid, rohkemat vist oleks olnud raske loota. Tõepoolest, et ma arvan, et see pigem nende jaoks oli selline kogemuse hankimine ja Katile enne kõike selline esimene EM-i kogemus. Ma arvan, et tal on suured ambitsioonid siia kunagi üksikmängus veel tagasi tulla. Treenerina täiskasvanud individuaalselt tiitlivõistlusel üks sinu esimesi kordi, mis sa siit treenerina enda jaoks kaasa võtad? Ma võtaksin nagu kaasa selle, et nagu on näha, siis on väga paljudest riikidest juba mängijaid, kes oskavad lüüa, kes on füüsiliselt väga tugevad, et saab määravaks ikkagi pigem see, mis moodi seda mängu mängida. Ja sellel turniiril oli mul väga selge visioon proovida mängijatele paika panna mingisugune väga kindel mänguplaan. Sellepärast, et mänguplaani järgi mängida on nagu omate oskus ja ma arvan, et me peame seda kõvasti arendama. Ja see on ka see, mis on ikkagi taanlastel, millest taanlased on teistest peaaegu üle. EM on küll veel pooleli, aga kas on midagi, mis sinu jaoks on siin olnud eriti üllatav või meeldajav siia maani? Ma arvan, et korralduslikult on ta väga lahe võistlus ja väga hästi korraldatud ja siin on tore treener olla, siin on tore mängida ja loomulikult see asukoht Lõuna-Hispaania on ka väga positiivne. Aitäh!